Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Karena dia jadi khaddam, Allah memandang. Setiap orang jadi khaddamnya orang wali, maka orang itu ada di dalam hati seorang wali. Sedangkan hati wali itu senantiasa dipandang oleh Allah. Apabila seorang ini ada di hati wali, kena nadrah dari Allah. Ya Allah, binadrah. Ya, kalau ada kalau itu. Ya Allah, bidarah min mahabbatillah. Pandangan Allah dengan rahmatnya ini, walaupun sekedar alar semut, itu luar biasa. Tuhyi, apa sambungannya itu? Ya Allah, bidarah min mahabbatillah. Hah? Kada ingat lagi kah sambungannya? Sampai akhirnya afna biha an ma siwa Allah. Nah, ini jadi kita cari jalan supaya kita termasuk di dalam hati orang-orang wali Allah. Babisa-bisa supaya ada kita termasuk di hati beliau. Jangan beliau dimasukkan ke hati kita. Kalau beliau dimasukkan ke hati kita, berarti kita menundukkan beliau. Carilah jalan supaya beliau memasukkan kita ke dalam hati beliau. Nah, itu satu cerita hikayat yang terjadi. Perempuan ziarah ke makam orang soleh. Makam itu rumah orang soleh. Udah habis hajatnya, pintar perempuan ini. Sapu tangannya perempuan ini ditinggal di rumah orang soleh. Dia pulang. Pulang. Orang soleh ini lihat sapu tangannya ada, mikir, ke mana menyerahkan sapu tangan, alamatnya nggak ada. Selama sapu tangannya ada di rumah, dipandang terus oleh orang soleh ini. Ingat terus orang soleh kepada yang punya sapu tangan ini. Apa hasilnya? Dijadikan si perempuan itu wali kutub. Gara-gara sapu tangan ditinggal dengan niat, semoga saya diingatkan oleh seorang wali. Aduh, tapi ini soleh. Nah, kalau Guru Usup ngarannya soleh, hibak rumah Guru Usup kalau sapu tangan aja. Masing-masing meninggal sapu tangan. Tapi gitu urang. Oh iya, maurus banar ya ampun urang. Itu kejadian itu. Jadi kun fi qalbil wali. Itu aja kata-kata guru kita. Masukkanlah diri kamu di dalam hatinya wali. Itu aja kata-kata guru. Kalau guru itu meingatakan kita, berarti sidin cinta. Nah, sidin cinta karena kita baik akhlak. Kalau kita akhlak kada baik, jangan sidin meingatakan kita, melihat kita aja sidin kada katuju. Ada kejadian bini-bini guru baktian, bujang, belajar Quran lawan laki-laki, bujang jua gurunya. Bujang sama bujang. Si bini-bini ini kepingin balaki lawan guru ini. Ujar guru tadi, "Bismillahirrahmanirrahim." Jar guru nang laki-laki. Jar guru nang bini-bini ini, ujar murid nang bini-bini ini, "Bismillahirrahmanirrahim," ujar lakiku. Diulang lagi oleh guru, "Bismillahirrahmanirrahim." Dibaca lagi oleh si perempuan, "Bismillahirrahmanirrahim," ujar lakiku. Kahandakan balaki. Sarik nang guru. Jua sudah, bulik nyawa. Bulik ya. Kasasarikan guru ni behera. Dibuatnya tahi dalam bakul. Dipundut. Dibari alamat kepada si Galuh dari guru. Bah, si Galuh melihat alamat, pasti guru cinta lawan aku handak kawin. Memang aku mahajatakan itu. Waktu membuka bakul, apa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. Ujar lakiku. Buka, jadi emas. Ya Allah. Wassalam. Pengumuman. Kalau dulu Abah mengumumkan bahwa Abah sakit hati. Hari ini Abah mengumumkan bahwa Abah udah senang hati. Nggak ada sakit lagi. Alhamdulillah wa syukru. Nah, jadi semua jangan lagi tegang. Emang semua tegang, jangan-jangan Abah ini masuk rumah sakit gila. Nggak ada lagi udah. Luar negeri, dalam negeri udah aman. Gembira nggak? Aduh, ini hari ganjil, nggak pakai sorban. Pakai pakaian nih, tangan pendek. Aduh. Aduh, tangan pendek. Wah. Tambah cantik aja lah. Bismillahirrahmanirrahim, ujar biniku. Irsyad ustadzin, nasihat dari guru, tentu aja guru memberi nasihat kepada murid yang disayanginya. Kesayangan guru tentu akhlaknya si murid bisa menarik hati gurunya. Ya kalo? Beradalah si murid di hati guru. Dengan itulah dia menjadi khalifah gurunya. Ini yang penting irsyad ustaz. Enam, wa tulu zamani, memakai waktu yang panjang. Nggak ada orang alim 1 tahun. Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan, datu kita semua, 35 tahun di Mekah, di Madinah. Guru Haji Saman Mulia, 11 haji. Guru Saman Jalil, lebih dari 11 haji. Guru Syarwani Hamdan, Guru Sya'rani, berapa haji? Kiai Falak, 41 haji. Nah, Guru Kasyful Anwar, berapa puluh kali haji? Maksudnya, mukim di Mekah nuntut ilmu. Wa tulu zaman. Ya kan? Jadi, kalau nuntut ilmu di Martapura cuma 10 tahun, pulang ke kampung masing-masing kurang. Karena tulu zamani belum. Minimal separuh Datu Kelampayan. 35 bagi dua berapa? 17 setengah. Di samping 17 setengah nuntut ilmu, ongkosnya ada, makan minum, pergaulan yang baik supaya zakaun, dan semua guru yang alim-alim besar di Martapura habis dijadikan guru, kemudian lagi siang nuntut ilmu, malam mutalaah, dan yang lebih penting menjadi khaddam bagi guru itu. Hah? Nabiullah Khadir disuruh, Nabiullah Musa disuruh oleh Allah Ta'ala mengaji sama Nabi Khadir. Karena Allah menanya sama Nabi Musa, "Musa, sekarang yang paling alim di seluruh dunia siapa?" "Saya," kata Nabi Musa. Bilang Tuhan, "Enggak, ada seorang nabi bukan rasul, namanya Khadir Balia bin Malkan Abul Abbas." "Di mana orangnya?" Nah, begitulah orang yang hirsun. Orang yang loba atas ilmu, kalau mendengar ada yang lebih dari dia, nanya, "Di mana orang itu?" Ingin mau mengaji ke sana. Allah bilang, dia berada di lautan. Tandanya, air laut itu, setiap sesuatu yang mati, kena sentuhan air itu, benda yang mati menjadi hidup. Udah kenal semua itu? Bawa iwak karing, Ya kalo, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Nah, itu. Udah kenal semua. Nah, yang kita bicarakan di sini masalah khaddam, waktu. Jidaran yuridu an yanqadda fa aqamah. Ini yang mau kita bicarakan. Ada rumah yang mau runtuh. Ujar Nabi Allah Khidir, "Musa, tolong rumah ini kita betulkan." Nah, ini berarti disuruh Nabi Khidir, Nabi Musa menjadi khaddam untuk membetulkan rumah yang mau roboh ini. Ya kan? Ujar Nabi Musa, "Ulun kelaparan." Ya kalo? Ya kalo? Nah, kita sudah berusaha minta jamu sekampungan, jangankan memberi makan minum, menaikakan ke rumah aja kada hakun. Bangsa kampung napa itulah, kada tahu basa. Urangnya rasul sikung, nabi sikung, kalaparan, kahausan, sikung kadada nang maurusinya. Ya ka di Sekumpul ini, imam beberapa tahun jadi imam, bilal beberapa tahun jadi bilal. Kadada nang manggaji, sebulannya 500 sikung. Bangsa Sekumpul napa nitu? Imam itu bisi parut, bisi bini, bisi anak, bilal balum bisi bini, iya kah, Tamami? Tapi rumah menyewa. Adakah donatur yang mengumpulkan duit khusus untuk menggaji pegawai Allah Ta'ala yang bekerja di rumah Allah ini? Nang tukang terbang ini nah diupah jua kah sebulan 500 sebulan. Kada gampangan memukul terbang ini kan, ketiak basah. Nang tukang baca kasidah ini, ya Allah, takantut-kantut. Apabila sudah aku membawa jawabul jawab ke dahulu, artinya suara nang di atas, pahami kasihan. Kada nyaring, ya abah nang badahulu nyaring. Terusakan nyaring, pagat di tengah jalan. Haji Ahmad diisyarati, naikakan. Haji Ahmad pikiran ka lain. Semestinya, ya kalau membawa kasidah abah begini caranya, nah coba. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri syubbihu. Naik Haji Ahmad ini suara nang halus. Bil anjumid duhuri misla ma qad jaa fis sunani. Mestinya ada suara perempuannya ini. Fahmi kada kawa. Kada kawa, Fahmi lawan Tamami suaranya di tengah sini. Haji Ahmad suara di sini. Kalau abah tiga-tiganya. Nah, itu kada kawa disamai. Tiga dijadikan satu, kiamat ikam handak menuruti. Setengah mati kan kada kawa nuruti. Suara tiga jadikan satu. Bawah, tengah, atas. Fi gharami. Hilang suaranya barataan tu dimakan oleh suara abah. Namanya suara Abdul Qahar. Balum dah tebedok lagi. Jadi ujar si nang babinian, "Bah, aku ja pabila mendangar suara guru ija itu ja bagantar gitaku." Irsyad ustadzin wa tulu zamani. Untuk dicatat, abah sampaiakan. Akhi lan tanalal ilma illa bi sittati, sa'umbika an tafsiliha bi bayani. Akhi lan tanalal ilma illa bi sittati, sa'umbika يغنيك عن تفصيلها ببيان. ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Dan boyan. Ini sesuai kerjaan kita nuntut ilmu. Kalau udah alim, masya Allah, ingatakan Kunji Samad Kandangan. Mangaji lawan arwah Tuan Guru Waliullah Ta'ala, minantu Mufti Jamaluddin, yaitu Tunji Toha. Ujar Tunji Toha lawan Tunji Samad Kandangan, ding, besepupu. Ikam rajin-rajin menuntut ilmu. Ujar Tunji Samad, kenapa garang, Ka? Lamun ikam alim, bediam Tunji Toha. Napa kasambungannya? Lamun ikam alim, bediam pulang. Napa mun ulun alim? Kada mayu butuhnya. Urang alim butuh dirabutakan urang, masing-masing handak maambil berkat. Ya, yuk, pondokan beniat mudahan alim supaya dirabutakan urang. Kada ikhlas. Kadanya marabutakan lagi pang, diibut urang, pagat. Abah sudah kada sakit hati lagi. Alhamdulillah. Fakasura fiha damul baraghis, lantaran guring di tapih, tapihnya bakutu. Ada ja tapih lain, cuma handak mamakai tapih nang bakutu. Pecah kutunya, lubanya kaya napa? Darah, darah kutu. Jawaban semua masalah itu, ufiya an qalilihi faqat, dimaafkan oleh Allah kalau sedikit saja si darah itu. Boleh sumbahyang kena darah nang sedikit sahaja. Artinya, duna katsirihi, bukan banyak. Arti sedikit, ujar Ka Anang Sya'rani, sekedar sebesar benggol. Labih dari itu ngarannya banyak. Di manakah kitabnya, kada tahu. Benggol ganal pada sen. Apabila nang kaya benggol ja, dikit ngarannya. Ha, lamun kada irsyad ustazin, macam apa kita? Ditakuni urang, "Guru, kaya apa batasnya?" Kena dulu batakun itu nyawa, unda masih babacaan. Padahal sidin kada tahu jua. Imbah sudah badaduaan, jangan lagi batakun kaya itu nyawa, di hadapan urang banyak, unda kada tahu jua. Ini irsyadu ustazin. Abah mangaji tangan 10. Di Kampung Melayu 4 tahun. 2 tahun bajalan batis, 2 tahun basapeda. Sapedanya sapeda Hema. Itu sepeda urang bajual baras. Kuat sepedanya, tahan dihampas. Tiap habis sholat asar bajalan batis ke Kampung Melayu. Sampai di gudang di depan rumah. Ambil kitab, kitab sidin, ambil kitab. Dibawa kitab tu bajalan, di mana ada Ka Anang Sya'rani, di situ kita membaca. Sidin kada tentu ada di rumah. Kitab dibawa, adakah di rumah? Kadada. Di mana? Wallahu alam. Jalan, jalan. Sekali ada di tumpakan. Jai, pun. Adakah bawa kitab? Ada. Baca. Di tumpakan baca. Sidin sambil bapander-pander malihat urang nang bajukung macam-macam, surang baca aja. Kena pulang di tumpakan kadada pulang. Jalan, ada di hadapan rumah urang, duduk sidin. Jai, pun. Adakah bawa kitab? Ada. Baca. Di palatar urang. Di mana ada sidin, di situ baca kitab. Kitabnya kitab surga. Sekali ada, wah ini udah bersepeda nih. Ada. Ada di rumah? Kadada. Tumpakan kadada. Rumah di ilir kadada. Di tengah kadada. Bulik, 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 bulik. Ujar tukang kayuh. Tukang kayuh jukung. Baapa cari Abah Anang kah? Ya. Tu sidin di kubah. Kubah mana? Kubah guru subarang, Kasyful Anwar. Udah nyubarang jambatan. Ya kah? Kubah kan di sana. Antara kubah ini kan padang, limbah padang, apa namanya itu tadi? Tumpakan, limbah tumpakan, sungai. Kita di subarang sini. Di subarang sini kita bersepeda. Jai, sidin di kubah. Pun, ada kan bawa kitab? Ada. Adang dulu. Turun sidin. Oh, bahaya. Bahaya di rumput, di rumput. Sampai ke tumpakan. Hadangilah di subarang. Bih. Jukung sidin ini ditunjul sidin, pak tunjul sidin, jalan jukung. Sampai di subarang, pingkuti jukungnya. Macam apa sepeda? Bakal ikat dulu jukung, balik ikat jukung, sepeda macam apa? Kuncinya kadada sepeda. Nah, ini yang kekurangan. Ancak kadada, sebab dibari baancak gasan mambuat gandak. Kita kada wani bagandak. Dimapakah? Rumput kan tinggi-tinggi. Nah, di sisi rumput, rabahakan sepeda. Tukupi lawan rumput, kadada urang nang tahu. Nang kasian samut. Apa ini aja samut? Kadada napa-napa timbul tapisah laki bini. Umbah, kita nang maharur itu, inya bubukahan, samut bubukahan. Kada tahu kisah. Ya, pokoknya sepeda selamat. Jangan ketahuan urang, hilang nih. Ketahuan urang, bahari bemaling. Sampai wahini ya bemaling. Arwah Ka Anang sidin kada mahadangi, sidin babulik ka kubah. Babulik ka kubah. Nah, kada basurban, baju kaus sidin, bapandeng hijau kaya ini jua, nah, pandengnya hijau. Nah. Kan hijau. Hati senang, udah ampih sakit. Macam apa? Jukungnya kadada pananjak, kadada bapangayuh. Tangan dikayuhakan. Kitab diandak di sini, di batis, no, bakayuh. Sampai ka subarang, ikat jukung. Bajalannya. Sampai ka kubah. Baca.